بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه إلى يوم الدين وبعد. رؤية الله عز وجل. АллахӀ гарах дерг дуьйцу дакъа ду хӀара. ЯлхолгӀа байт ю хӀара, Абу Дауд кӀанта Абу Бакар Ӏабдуллах гулйина йолу Ӏакъидатехь байташха ялхолгӀа байт ю хӀара. وقل أحآل يتجلى الله للخلق, АллахӀ адамашна, халкъана гучувер волуш ву, جهرة, бӀаьрг га гуш, царна шайн бӀаьрг га гуш, كما البدر لا يخفى, буьйсанна буьзна хьакхетта болу бутт къайлаха боцуш, хьагуш ма-хиллара. وربك أوضح, хьан Дела-м кхин а къаьсташ, кхин а цӀена, кхин а къегина гур ву. الشرح, оцу байтийн чулацам, шархь, кхетам, تمهيد, хьалха тамхӀид ю цунна, деш хьалхе. ТамхӀид боху, яъни оцу байтийн шархь дале хьалха, цунах лаьцна дешнаш эр ду вай бохург ду. Деш хьалхе йийр ю вай цунах лаьцна. هذه مسألة رؤية الله جل وعلا. Оцу байтехь дуьйцуш дерг АллахӀ гар хаттар ду, АллахӀ гар масъала ду. هل الخلق يرون الله, адамашна АллахӀ гурош вуй те, أو لا يرونه, я царна иза гурош вац те, аьлла долу хаттар ду. الجهمية والمعتزلة كلهم, жахӀмаша а, муӀтазилша а, ينفون الرؤية, АллахӀ гар дацаре до. АллахӀ гур ву бохург къобал ца до. АллахӀ гур ву бохург хир доцуш хӀума ду боху. ويقولون, цара боху: إن الله لا يرى, АллахӀ гур волуш вац. لأن الرؤية للأجسام, хӀунда аьлча гуш йолу хӀума дегӀ долуш хила еза. Гуш йолу хӀума дегӀ долуш хила еза. لأن الرؤية, хӀунда аьлча и гар, للأجسام, догӀмаш долчу хӀуманашна хуьлуш ду. ويقولون, цара боху тӀаккха: الله غير جسم, АллахӀ жисм дац, АллахӀ дегӀ дац боху цара. فهو لا يرى, цундела иза гур волуш вац. فينفون الرؤية بتاتا, массо а агӀор АллахӀ гур ву бохург дацаре до цара, къобал ца до цара, тӀе ца оьцу цара, хир дац боху цара, في الدنيا, дуьнен чохь а, وفي الآخرة, иштта эхартахь а гур вац боху цара. نسأل الله العافية, АллахӀе доьху вай лардар. وهناك قوم يقولون, кхин цхьа нах бу дуьйцуш: إن الله يرى في الدنيا وفي الآخرة, АллахӀ дуьнен чохь а, эхартахь а ган йиш йолуш ву бохуш. وهذه قول بعض الصوفية, ткъа иза цхьацца болу суфий некъ лелош болчара деш къамелаш ду. Суфеш де къамелаш ду уьш. والقول الثالث, кхоалгӀа къовл, وهو القول الحق, иза нийсах дерг ду, и къовл аьллачара боху: أن الله جل وعلا يرى في الآخرة, АллахӀ эхартахь гур волуш ву. يراه أهل الجنة, ялсаман ахӀлуна гур волуш ву иза. كما تواترت بذلك الأحاديث, оцу хьакъехь теша хьакъ долу, шеко йоцуш долу хьадисаш даьхкина ма-хиллара, عن رسول الله, АллахӀан элчанера, صلى الله عليه وسلم. وأما في الدنيا, ткъа дуьнен чохь и гарах дерг вай дийцича, فإنه لا يرى, ткъа дуьнен чохь иза гур волуш вац. لأن الناس لا يطيقون رؤيته سبحانه في الدنيا, хӀунда аьлча сийлахь волу и АллахӀ дуьнен чохь ган ницкъ кхочур болуш бац нехан. Цунна масал ду хьуна: ولما طلب موسى عليه السلام, Мусас доьхучу хенахь, رؤية الله سبحانه في الدنيا, дуьнен чохь АллахӀе ша гайтар, قال, цо элира: رب, сан Дела, أرني, гучувала суна, أنظر إليك, хьоьга хьажа, хьоьга хьажур вара со. قال, Дала аьлла: لن تراني, гур вац хьуна со. ولكن انظر إلى الجبل, амма ломе хьажал, فإن استقر مكانه, нагахь и шен меттехь сацабалалахь, нагахь и шен меттехь сацабалалахь, فسوف تراني, хӀета гур ву-кх хьуна со. فلما تجلى ربه للجبل, цуьнан Дела ломан гучуваьлча, جعله دكا, чан хилира цунах, атабелла дӀабахара и, чан хилла дӀабахара и. وخر موسى صعقا, Муса а охьавуьйжира, кхетам чуьра а ваьлла. فلما أفاق, ткъа ша кхетам чу веача, قال, Мусас элира: سبحانك, тӀех цӀена ву-кх хьо, تبت إليك, тоба до ас хьоьга, وأنا أول المؤمنين, муъманашха хьалхарниг а ву со. الجبل الصلب, оцу онда ломах, صار ترابا, латта хилла, من عظمة الله عز وجل, АллахӀан воккхаллина. فكيف يطيق الآدمي, тӀаккха адамийн муха кхочур бара ницкъ, رؤية الله, АллахӀ ган? هذا في الدنيا. Иза дуьнен чохь дерг ду. أما في الآخرة, амма эхартахь хиндерг дийцича, فإن الله يعطي, АллахӀа лур болуш бу, أهل الجنة, ялсаман чохь болчарна, قوة, ницкъ, يستطيعون بها, цуьнца я цуьнан гӀоьнца, я цуьнгахула церан ницкъ кхочур болуш, я и бахьанехь церан ницкъ кхочур болуш, أن يروا ربهم عز وجل, шайн Дела ган. ХӀунда луш бу Дала царна и ницкъ? إكراما لهم, царна сий деш, уьш сийлаллехь сов бохуш, царех комаьршо еш, ша гайта а гайтина царна. لما آمنوا به في الدنيا, дуьнен чохь цара шега ийман диллина дела, ولم يروه, ша гина а воццушехь, أكرمهم الله, АллахӀа сий-ларам бина церан. فتجلى لهم, цундела и царна гучуваьлла, في الجنة, ялсамани чохь, ليتلذذوا برؤيته, ша гарца цаьрга марзо эцийта, ша гарца цаьрга зовкх хьегийта. Ша гарца царна хазахетар дан, ليتلذذوا боху, зовкх хьегийта, хазахетийта, марзо хилийта боху ду. كما دل على ذلك, иза билгалдина, القرآن, Къуръано а, والسنة المتواترة, теша хьакъ долчу суннато я шеко йоцуш долчу суннато, мутаватир боху, теша хьакъ долу боху ду, шеко йоцу боху ду. وأما الكفار, ткъа керстанахах дерг аьлчи, فلما لم يؤمنوا به في الدنيا, дуьнен чохь шаьш болчу хенахь цара АллахӀе ийман ца диллар бахьана долуш, حجبهم الله, АллахӀа уьш богӀур бу, عن رؤيته, ша гарх а, يوم القيامة, къематдийнахь. Дуьнен чохь цара ийман ца дилларна, дуьнен чохь ша гарх богӀур бу цо уьш. قال تعالى, сийлахь везачу АллахӀа аьлла-кх: كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون. Шайн Дела гарх баьхна хир бу уьш цу дийнахь дуьхьалонца. يومئذ боху, يوم القيامة боху ду. لمحجوبون боху, فلا يرونه, царна и гур вац боху ду. كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون. Шайн Дела гарх баьхна хир бу уьш, яъни Дела ган йиш йоцуш, Дела гарх баьхна хир бу уьш дуьхьалонца. فإذا كان الكفار محجوبين, ткъа и керста нах баьхна хир болуш хилча, عن رؤية الله, АллахӀ гарх, فهذا يفهم منه, цунах хьакхета-кх, أن المؤمنين, и муъминах, لا يحجبون, богӀур болуш ца хилар, عن رؤية ربهم, шайн Дела гарх. Керста нах шайн Дела гарх баьхна хир бу аьлчи, шайн Дела ган йиш йолуш хир бац, царна Дала ша гойтур вац бохуш хилча, цуьнан чулацам муъминахана и гур ву бохург бу. وإلا, иштта и дацахьара, كان الكفار والمؤمنون سواء في الآخرة. Муъминах а, керста нах а цхьатерра хир бара эхартахь. والله فرق بينهم, ткъа АллахӀа башхалла йина царна юккъехь, вовшех къастийна цо уьш. وأكرم المؤمنين, муъминех сий-ларам бийр болуш бу цо, بأنه يتجلى لهم, царна гайта гучуваларца. Ай вуьшта аьлчи, يتجلى бохучун маьӀна, يظهر لهم سبحانه وتعالى, сийлахь веза АллахӀ ша царна гайта гучувер ву царна. كما يليق بجلاله, гучувер ву и шен сийлаллица там болчу кепара, шен сийлаллица догӀуш долчу кепара. فيرونه, ткъа царна и гур ву, عيانا بأبصارهم, шайн бӀаьргашца. لا يضامون في رؤيته, и гарехь цхьа а гатто а, гӀело а хир яц царна. ولا يتضامون, яъни вуьшта аьлчи, لا يتزاحمون لرؤيته, и гарехь дуьхьало а, цхьа а новкъарло а хир яц царна. Хьовсуш берш дукха хиларх а, цунах цхьа а новкъарло хир яц, массарна а гур ву иза. يرونه عيانا بأبصارهم, оцу муъминахана шайн бӀаьргашца хьагур ву иза. كما يرون الشمس صحوا, цӀенна хьакхетта болу малх ма-гарре, ليس دونها سحاب, дуьхьалахь мархаш йоцуш. وكما يرون القمر, бутт ма-гарре, ليلة البدر, буьзна хьакхетта йолчу буьйсина. وهذا, и дийцинарг, تشبيه للرؤية بالرؤية, гар гарех тардар ду хьуна. Гар дуй, и гарех тардар ду хьуна. لا المرئي بالمرئي, гуш долу хӀума тардар дац хьуна и кхечу гуш долчу хӀуманах. كما صحت بذلك الأحاديث, цу хьокъехь бакъ хьадисаш ма-хиллара, عن رسول الله, АллахӀан элчанера дийцина, صلى الله عليه وسلم. هذا مذهب أهل السنة والجماعة, и дийцинарг ахӀлус-сунна вал-жамаӀатан мазхӀаб ду, في رؤية الله عز وجل, АллахӀ гаран хьокъехь. والله جل وعلا يقول, сийлахь везий а, доллучунна ницкъ кхочуш волчу АллахӀа боху: للذين أحسنوا, диканиг динчарна кечдина, الحسنى, уггаре а диканиг ду, وزيادة, кхин тӀелуш дерг ду. الحسنى هي, оцу аятехь дуьйцуш долу уггаре дика хӀума, هي الجنة, иза ялсамане ялар ду. والزيادة هي, ткъа тӀелуш дерг, النظر إلى وجه الله, АллахӀан юьххье хьажа йиш хилар ду. كما في صحيح مسلم, Муслима сахьихь жайни чохь хьадисехь билгалдаьккхина ма-хиллара. وكما قال تعالى, иштта юха а аьлла сийлахь везачу АллахӀа: لهم ما يشاءون فيها, цигахь, яъни ялсаманехь царна кечдина массо а хӀума ду, царна дезна долу. لهم ما يشاءون فيها, царна оцу ялсамане чохь кечдина, царна мел дезна долу хӀума ду. ولدينا مزيد, тхоьгахь кхин тӀелуш дерг ду, тхоьгахь кхин совдоккхуш дерг ду. لهم ما يشاءون, царна шайна мел дезнарг хир ду, في الجنة, ялсамане чохь. ولدينا مزيد, ткъа тхоьгахь кхин тӀелуш дерг ду. وهو رؤية الله جل وعلا, иза сийлахь везий доллучунна ницкъ кхочуш волу АллахӀ гар ду, и тӀелуш дерг. وكما في قوله تعالى, иштта юха а аьлла сийлахь везачу АллахӀа шен къамелехь: وجوه يومئذ ناضرة, цу дийнахь цхьайолу яххьаш лепаш хир ю. Цу дийнахь цхьайолу яххьаш лепаш хир ю, къегаш хир ю. من النضرة, ناضرة бохуш долу дош нудрат боху дашах хьаэцна ду. وهي, и нудрат бохург, البهجة, къегар, лепар, самукъане хилар, самукъадалар ду. وجوه يومئذ ناضرة, цу дийнахь цхьайолу яххьаш лепаш хир ю, إلى ربها ناظرة, шайн Деле хьоьжуш. بأبصارها, шайн бӀаьргашца, шайн бӀаьргашца хьоьжуш хир бу уьш. لأن النظر, хӀунда аьлча и назр, и хьажар бохуш долу дош, إذا عدي, мутаӀаддича, кхечуьнга даьккхича, بإلى, إلى аьлла долу хьарф хьалха а диллина, فمعناه, ткъа цуьнан маьӀна хуьлу хьуна, المعاينة بالبصر, бӀаьргацаний хьагар. إلى ربها ناظرة аьлла ду-кх, إلى ду-кх оцу хьалха далийна. Оцу إلى хьалха а далийна, и назр бохуш долу дош мутаӀаддича, кхечуьнга даьккхича, فمعناه, цуьнан маьӀна, المعاينة بالبصر, бӀаьргацаний хьагар бохург ду. وإذا عدي بنفسه ينظرون. Хьалха إلى ца дуьллуш, цхьа а хьарф ца дуьллуш, и ينظرون, ша-шен кхечуьнга даьлча, ша-шен и мутаӀадд хилча, فمعناه, тӀаккха цуьнан маьӀна, التوقف, сецна Ӏар, والانتظار, хьоьжуш Ӏар бохург хуьлу. وإذا عدي بفي, في хьарф хьалха а диллина, и мутаӀаддича, كما في قوله تعالى, сийлахь везачу АллахӀан къамелехь хьахийна ма-хиллара: أولم ينظروا, хьовсуш бац те уьш, في ملكوت السماوات والأرض, стигланийн а, лаьттан а паччахьалле. فمعناه, цуьнан маьӀна, في цани и мутаӀаддича, التفكر, ойла яр бохург хуьлу оцу назр бохуш дешан маьӀна, والاعتبار, хьехам эцар, масал эцар бохург хуьлу. Назр бохуш долу дош, إلى хьалха а далош мутаӀаддича, бӀаьргацани и хӀума хьагар боху маьӀна хуьлу цуьнан. И назр бохуш долу дош хьалха цхьа а хьарф ца дуьллуш, ша-шен и мутаӀадд нисделчи, тӀаккха цуьнан маьӀна сецна Ӏар, хьоьжуш Ӏар бохург хуьлу. في цани и мутаӀаддича, тӀаккха цуьнан маьӀна ойла яр, хьехам эцар, масал эцар бохург хуьлу. فتلخص من هذا, дийцинчух доццу хьаалало, أن النظر, и назр бохург, и хьажар бохург, إن عدي بنفسه, ша-шен и мутаӀадди хиллехь, فمعناه, цуьнан маьӀна, الانتظار, хьоьжуш Ӏар ду, وإن عدي بفي, нагахь фица и мутаӀадди динехь, فمعناه, тӀаккха цуьнан маьӀна, التفكر والاعتبار, ойла яр а, масал эцар, хьехам эцар хуьлу, وإن عدي بإلى, илаца и назр мутаӀадди динехь, فمعناه, тӀаккха цуьнан маьӀна, المعاينة بالأبصار, бӀаьргашца хьагар бохург хуьлу. هذه هي القاعدة, иза къаӀида ю хьуна, бакъо ю хьуна. والآية التي معنا, ткъа вай дешна хилла долу и аят, وجوه يومئذ ناضرة إلى ربها ناظرة бохург ду-кх иза. Вай дешна хилла долу и аят, معداة, кхечуьнга даьккхина ду, мутаӀаддин ду, بإلى, илаца. Хьажал, إلى ربها ناظرة аьлла ма ду цигахь. فهذا, тӀаккха иза, معاينة بالأبصار, бӀаьргаца гар ду, шен бӀаьргаца хьажар ду. وأما قوله تعالى, ткъа сийлахь везачу АллахӀан хӀокху дешнашх лаьцна дерг вай дийцича, لا تدركه الأبصار, бӀаьргаш цуьнан дуьхе ца кхиало, бӀаьргаш оцу АллахӀах долчу хӀуманна дуьхе ца кхиало, وهو يدرك الأبصار, амма и кхуьу бӀаьргийн дуьхе. БӀаьргаш цуьнан дуьхе ца кхиало, амма и кхуьу бӀаьргашна дуьхе. Элира цо: فالإدراك, оцу аятехь дуьйцуш долу идрак дуй, لا تدركه الأبصار аьлла, бӀаьргаш цуьнан дуьхе ца кхуьу аьлла цигахь дуьйцуш долу идрак, غير الرؤية, гар бохург дац хьуна. Гар маьӀнехь дац хьуна. فالإدراك, идрак бохург, массо а агӀор цуьнан дуьхе кхиар бохург ду. فالإدراك, массо а агӀор цуьнах долчу хӀуманна дуьхе кхиар, غير الرؤية, гар бохург доцуш кхин хӀума ду хьуна. أنت ترى الشمس وتبصرها, хьакхетта болу малх ма го хьуна, гой? ولكن لا تدركها, амма хьо иза малхах долчун дуьхе ца кхуьу. ЯӀни, вуьшта аьлчи, لا تحيط بها, оцу малхах дерг дерриге хаа йиш ца хуьлу хьан. فلا تحيط بالمرئي, хьайна гуш долчу хӀуманах долчун дуьхе ца кхуьу хьо, من كل جانب, массо а агӀорхула, وإنما تراه, амма гам го хьуна иза. فالمؤمنون, цундела муъмин нахана, يرون ربهم, шайн Дела гур волуш ву, يوم القيامة, къематдийнахь. ولكن, амма, لا يدركونه, цуьнан массо а хӀумангахь дуьхе кхуьур бац уьш. أي, вуьшта аьлчи, لا يدركون عظمته جل وعلا, сийлахь везий, доллучунна ницкъ кхочуш волу цуьнан воккхаллин дуьхе кхуьур бац уьш. Цуьнан воккхаллин дуьхе кхуьур бац уьш, хӀунда аьлча доза доцуш ду цуьнан воккхалла. ولا يحيطون به علما, иштта цунах дерг дерриге хаа лур дац царна. وأنت ترى الشمس, хьуна хьакхетта болу малх ма го, ولكن, делахь а, لا تحيط بجسمها, цуьнан массо а агӀор дерг ца хаьа хьуна, وحدودها, цуьнан гон дозанаш ца хаьа хьуна. وهذا في المخلوق, и кхоьллина хӀума йолуш шехьа а, и кхоьллина хӀума йолуш шехьа а, ولكن لا تحيط بجسمها, цуьнан массо а агӀор хӀун ду тӀе ца кхуьу хьо, وحدودها, цуьнан гон дозанашна а тӀе ца кхуьу хьо. Доцца аьлча, оцу малхах долчу хӀуман хьуна и гуш белахь, цуьнан дуьхе ца кхуьу хьо, цунах дерг дерриг ца хаьа хьуна. وهذا في المخلوق, Дала кхоьллина долчу хӀуманна дуьхе кхуьуш ца хилча, فكيف بالخالق سبحانه وتعالى, тӀаккха массо а хӀума кхоьллина волчух долчун дуьхе муха кхуьур ву? فنفي الإدراك, дуьхе кхиар дацаре дар, غير نفي الرؤية, гар дацаре дар доцуш кхин хӀума ду хьуна. ЯӀни, дуьхе кхиар хир дац бохург, Дела гар хир дац бохург дац хьуна, и шиъ тайп-тайпана ши хӀума ду. بل, муххал, قالوا, Ӏеламнаха аьлла-кх, إن نفي الإدراك, дуьхе кхиар хир дац бохучо, يدل, муххален гойтуш ду-кх, على أنه يرى, и гур волуш хилар. ولكنه لا يدرك, амма дуьхе ца кхуьуш, яӀни لا يحاط به سبحانه وتعالى, цунах долчун дерригена тӀе ца кхуьуш. Дерригена тӀе кхиар хир дац цунах долчун, амма гар хир ду. وقول الله لموسى, АллахӀа аьлла Мусага: لن تراني, хьуна ша гур вац аьлла. ليس معناه, цуьнан маьӀна дац, النفي المؤبد, цкъа а гур вац бохург. بل لن تراني, муххал а ша гур вац бохург, яӀни вуьшта аьлча, في الدنيا, дуьнен чохь гур вац бохург ду. بدليل, и дуьнен чохь гур вац бохург хиларе бух, цуьнан далил, أن الرؤية, и Дела гург хилар, ثبتت, билгалдаьлла хилар ду, في الآخرة, эхартахь. Яъни, لن تراني аьлла Дала ша гур вац хьуна бохуш дерг في الدنيا, и дуьнен чохь гур вац бохург хилар, цуьнан маьӀна дуьнен чохь гур вац бохуш дерг хилар, بدليل أن الرؤيا ثبتت في الآخرة, эхартахь Дела гург хилар билгалдоккхуш долу далилашца хиъна ду, девзина ду, билгалдаьлла ду. وأهل اللغة يقولون, меттан говзанчаш боху, меттан Ӏилманчаш боху: إن كلمة لن, и لن бохуш долу хьарф, ليست للنفي المؤبد, цкъа а и хӀума хир долуш дац боху маьӀне дац. وإنما هي للنفي المؤقت, цхьана хан чохь и хӀума хир долуш дац аьлла дацаре дар маьӀнехь лелаш ду и. ХӀума цхьана хан чохь хир дац аьлла долу маьӀна гойтуш ду и لن. وقول الناظم رحمه الله تعالى, сийлахь везачу АллахӀа къинхетам бойла цунах, байтахочо аьлла: يتجلى аьлла. Яъни вуьшта аьлча, يتجلى боху, يظهر سبحانه وتعالى, сийлахь веза АллахӀ гучувер волуш ву. ويكشف الحجاب عنه جل وعلا, дуьхьалара дуьхьало дӀайоккхур йолуш ю цо. ويكشف الحجاب عنه, дуьхьалара пардо дӀадоккхур долуш ду цо, ша гайтархьама. وقوله رحمه الله تعالى, сийлахь везачу АллахӀа къинхетам бойла цунах, байтахочо элира: كما البدر لا يخفى, буьзна хьакхеттачу буьйсина и хьакхетта болу бутт буй, и гуш ма-хиллара гур ву иза. هذا مأخوذ, и байт цо хьаэцна, من قول النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамаран къамел тӀера. Пайхамара аьлла ду-кх, عليه الصلاة والسلام: إنكم ترون ربكم, шуна шайн Дела гур волуш ву, كما ترون هذا القمر, и бутт гаре терра, ليلة البدر, буьззина хьакхетта йолчу буьйсина. ليلة البدر هي, бутт буьзна хьакхеташ йолу буьйса, ليلة 15, 15-гӀа буьйса ю, أو 14, я 14-гӀа буьйса ю. وهي, и 15-гӀаниг а, 14-гӀаниг а, ليالي الإبدار, бутт буьззина схьакхеташ йолу буьйсанаш ю. وفيها, ткъа оцу буьйсанашкахь, تمام القمر, бутт буьзна хуьлу. لأن القمر يهل, хӀунда аьлча и бутт, أول الشهر, беттан юьххьехь схьакхета, ضعيفا, гӀийла а болуш, жима а болуш. ثم يزيد, цул тӀаьхьа совбала болало иза, إلى أن يتكامل, эххара а буззе дӀахӀутту и, في ليالي الإبدار, бутт буьзна хьакхеташ йолчу буьйсанашкахь. ثم, цул тӀаьхьа, يأخذ, тӀаккха а дӀаболало иза, في النقص, кӀезиг бала, إلى أن يصير هلالا, Ӏад санна, хьаьвзина долу Ӏад санна, жимбелла дӀахӀотталц. ثم يأخذ, цул тӀаьхьа дӀаболало иза, في النقص, жимбала, кӀезиг бала, إلى أن يصير هلالا, хьаьвзина долу Ӏад санна, жимбелла дӀахӀоттуш тӀе баллалц. قال تعالى, оцу хьокъехь сийлахь везачу АллахӀа аьлла: والقمر قدرناه منازل. Хьелаш къастийна оха баттана, меттигаш къастийна оха баттана, и лела безаш йолу. حتى عاد كالعرجون القديم. Юха а ширачу хурман диттан генах дӀа а тарлуш. حتى عاد كالعرجون القديم. Юха а хурман шира га дуй, цунах тера дӀа а тарлуш. العرجون, оцу аятехь дуьйцуш долу и عرجون, هو عذق النخلة, хурман диттан га ду. الذي ترونه منحنيا, шуна хьаьвзина гуш долу, إذا يبس, и дакъаделлачу хенахь. فالهلال, ткъа и хӀилал, и бутт, يكون, дӀахӀутту, على شكل العرجون القديم, ширачу хурман генах тера. Яъни и га хьовза а хьевзина дӀахӀоьттина хуьлу, Ӏад санна, цунах тера и бутт дӀахӀутту боху тӀаьххьара. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه إلى يوم الدين.